sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé, miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 12 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Bormar hélaf Amerikar parliamentor torfóttun Brave Burma Act buli hoi kanun fas goijjé de iín odda Arkanor mazé Rohingya ókkol asé, itarar uore Mog bagir torfóttun gulam hísafe estemal gorédde híin, ar Mog bagir ziín niki polisi asé, iínoré Borma thiyattún buzá foribó buli hoi Bormar midiya ókkole lekédde iín odda. Búthor mazé result asé Bormar, híbar babote elan goijjé de, iínor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátot aijja 12 tarikor mazé Bangladecor zibá national election asé, ibáre óibo, ibár mazé Rohingya ókkolor honó ham nái de hísafe góttu no niyoliba buli acá gorír ar onoráre dorhás gorír. Ehá zibá niki main party Jamaat odda BNP, ehón video uggwá dahá giyé de, ziín Dhakar mazé búthor endilla feti teti ziín BNP asé, itará loiyóre dáiye goi, ar fulice lorai mottor endilla luwai giyé goi, endilla yó hoóde de asar. Azadir sáte bút goríbolla buliyóre ziín pablik ar hókumot asé, itarar torfóttun kucíc ókkol gorér, kintu party ókkole nizor uore biccác nái de yíanolla buliyóre bodhila ham ókkol gorédde dahá za. Kintu ziín niki Bormar halot asé, añárar main point óilde Bormar mazé military council ore sáf goríbolla zibá uggwá niki Bormar pablik ókkol asé, itarar fúañti mozbutir sáte tíyai asé, ar military r uore sódorir sanction ókkol aró mozbutir sáte maribar moksod loiyóre Amerikar torfóttun uggwá resolution nizor parliament ziyán asé, yíanor torfóttun fas goijjé de íba óilde Brave Burma Act HR 3190, zibá niki kanuni resolution asé, ibáre Amerikar óllor torfóttun goto hailla confirm gorí bút goríyóre elan goijjé. Ehá hás goríyóre e resolution ibáre duwá parliament member or torfóttun usong goríyóre goijjé de híin óilde parliament member zibá Bill Huizenga hoóde, ibá da Tim Kennedy hoóde, itará dunúzone mili zuliyóre goijjé, ar Republican Party r zibá Congress Louie Amme Tim Kennedy hoóde ibár torfóttun hoódde, endilla resolution ibá kanuni torika loiyóre fas goijjé de yíanor maáni óilde, añára ziín American ókkol así hítara azadir sáte endilla ziín Bormar pablik ókkol así hítara azadir sáte nizor izzotoré hefazot goríbolla lorait laimmé de zedún Bormar pablik ókkol asé itaráre military torfóttun zulum ottasari ókkol gorédde iínoré Amerikar torfóttun andeká goríyoré no tákibo de yíanoré sáf sutura goríyoré daháiye de. Ar Burma Act zibá niki, Brave Burma Act zibá niki asé, ibá hás goríyoré diyán corot aró barái diyé de dahá zar. Bormar military dda ar taráre diín modot foóñsa de héndilla network ókkol asé, iínoré sibi dóriyóre hótom goríbolla Amerikar torfóttun kucíc ar e sanction iín 2032 foijjonto endilla date barái tákibo buli hoiyé, aró mozbutir sáte action loibó, zetodin foijjonto zulum ottasari hótom no iín mutabek. Aró híin baade Bormalla buliyóre Amerikar torfóttun hás gorí Amerikar presidente uggwá Bormalla hás nomainda hísafe mokoror gorá foribó, zibáre Special Envoy for Burma from US buli hoiyóre diya foribó. Ar híbar torfóttun ham goríbo de endilla information ókkol collect goríbo, ar sanction ókkol hon organization ore military loi taallukat asé, honnore mara foribó, ar átiyar ókkol ziín besa kina asé, iínore tíya goráibar hon torika estemal gorá foribó, ar duk fadde héçe hána finar modot hon torika loiyóre gorá foribó, ar diplomacy torika ziín asé, iínor policy ziín dun niki taallukat ar Amerikar policy ham gorí zaibó, íbar torfóttun recommend goríbo de, íba mutabek goríyore za foribó. Aró ódode aró uggwá Republican partyr zibá Congress or member, zibár torfóttun hás goríyore Bormar public ókkol hás gorí íba New York or mazé táke, New York or MP de hísafe, Congress member de hísafe, New York ot Borma community ziín asé, ítara híbare beca beci support goijjé de yíanolla híbare hás goríyore híbar torfóttun beca diya modot gorí zaibó buli hoiyé. Ar parliament or mazé Brave Burma Act zibá niki pass goijjé íbare ehón ziín niki upper house asé, upper house or mazé tulí diyé, ar hítarar torfóttun vote goríyore pass goijjé de óite gile president or torfóttun íbare sign goríbo de, íinore endilla Amerikar kanun mutabek dahá za. Eha, ziín niki military council asé, ítara ódode din bodin gorát asé, Amerikar torfóttun kanun pass goré, kintu practically endilla gorédde dahá no zar. Kiyólla Amerikaye saádde óite gile beca beci endilla hóraf kam ókkol gorí fare, mone hoó de endilla gorí, kiyólla taráttu veto ana asé. Kintu Bormáttu faida no dekíbo de yíanolla bos Cinare ulda tíyaibolla buliyóre tarár torfóttun endilla gorédde dahá za. Eha, ziín Arkanor bútore Ruáingga koum baki asé, ítarar uore ziín ehón military council or torfóttun banai diyé de Mog bagi asé, ítarar torfóttun gulamor dóil goríyore Ruáingga ókkolore estemal gorédde dahá zar. Endilla Mongdur uttore tinnán foijjonto farattún dine 50 zon, 50 zon ziín dhoóñr halicar borguda asé de héçe ham goríbolla Mog bagiye endilla gulamor dóilla goríyore estemal gorédde dahá zar, ze gudagín niki Ruáinggar accíl Mog bagiye kobza goijjé, arekbar Mog bagire tará hóngor buli hoileyó Ruáingga ókkolore farattún daháti gorí lizaiyóre gulamor dóil goríyore hána fina no di duk gorá dedde yíanor yó dahá za. Endilla zibá niki borguda hoó, ziyán niki Manglaji asé, yíanor fossín dagottu bordaror din siyolor gira asé, iín baziyóre asé, ar guda híbar mazé Manglaji, Pounza, Laboza e tin farattún 50 zonor dóre halicar guda híbar mazé mas saibólla tará kuri lizar, kintu guda híbattún etodin foijjonto Ruáingga ókkole honó dhilla mas tas saiyóre nizor fet faillíl, kintu híin odda Mog bagiye bon gorí diyé. Kiyólla hoilé e Pounzar zibá niki borguda asé, guda híbar mazé, zibá Pounzar mazé tákito de Ayas hoó de híte koi koi modda bihamottún miliyóre taráre thiañ hábaiyóre ziyán niki hál asé yíanore bon gorí uggwá dhoóñr halicar guda banaiyé. Baade 2017 híte moronor baade endilla 2021 foijjonto Dhakor ziín niki Ruáingga ókkol asé, e halicar guda íbattún honó dhilla sori firiyóre háiye. Baade 2021 or mazé arekbar Mog bagir torfóttun ziín niki zimmadar ókkol diyé de zibá niki Bulingga buli hoiyóre asé, hítar bái Muhammod Salam hoó de híte zibá borguda asé, híbare Hawar Bilor thaná jogottún endilla 5000 lak thiañ diyóre kinné. Baade 2024 foijjonto te goríyore háil, baade Mog bagiye Mongdu kobza gorónor baade endilla Mog bagiye guda híbareyó kobza goijjé buli hoi goto háftar mazé elan gorónor baade tinnán fara hoóidde íinottún 50 zon, 50 zon kuli lizaiyóre héçe ham ókkol gorá ba uggwá thiañ yó no de, hána yó no de, faní yó no de buli hoi endilla Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Ar híinore goto Januarir 15 tarik lotiyóre tará kobza goijjé hoiyóre endilla ham ókkol gorér, gas gusala, bañs ziín lage íinore Ruáingar ziín niki businessman ókkol asé, ítarattú loiyóre der, ar ziín kuli ókkol lage híinoré farailla ókkolottú tulíyoré Mog bagiye maana endilla guda híbaré fain goríbolla saádde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé noiya zomanar gulam Ruáinga Mog bagir boni giyé goi de yíanor yó dahá za. Ehá, Mog bagi hoóde híba toleye nam diyoré alok okkoda dec banaibólla buliyóre kucíc gorédde yíanolla Bormá mare zedúne niki átiyar dóri military loi ulda tiyai asé ítarattún báfibar thaim aigiyé goi ar Mog bagir ham iínor mare kéngkua goronnán zorurot óigiyé buli hoi Bormár zibá Myanmar Muslim media asé íbar mare lekédde yíanor yó zana za. Ehá, Tun Myat Naing hoóde íte Bormá, Mog, Ruáinga ziín niki asé, iínoré endilla noforot goréde uggúa insán, ar kessúye nozane de hítara becadiya Bormá nojuwan fuain asé de hítara akku thuain buli hoi hoiyóre taré biccác gorí hítar hañsé endilla training loibolla boóut dhilla ham ókkol gorér, kintu Mog bagir asól moksód óilde Mogoré, Bormáre fosón goré diyó no, military yó gujjalittú tái hótom goríbar moksód no, tarár asól moksód óilde oinno tháiyenda ókkolor torfóttun zendilla átiyar dóijje dé hítarar dóilla no, Mog bagiye zendilla KNU dóilla beggín loi mili zuliyóre endilla alok okkoda dec dimokresir banai buli hoi hoódde yíano tarár moksód no, tarár hás goríyoré tará Bormá tholoiya affúa ókkol asé dé hítararé endilla Mog bagir border songoriya kuir ókkol hísafe endilla estemal goré, ziín niki mesalor torore BASRA, BPLA, ziín niki 2200 foijjonto Mog bagiye training di átiyar diyoré endilla modot gorér buli hoi tolore mare pablikor muúntu elan gorédde iínoré. Endilla Arkanor hañsar ziín niki Arkanor ikká Irawadi Daing de ikká asé, híinor mare Arkanot aití zaga híinottú no furibó de yíanolla buliyóre uitarare modot gorí endilla border guard hísafe Mog bagiye tarare kuir ókkol faledde eén hoiyóre yó hoór. Kiyólla hoilé tarár asól moksód óilde guñça dec miliyóre, guñça decóre basaibar no, federal dimokresir uzu zaibar no, tarár asól moksód óilde Arakan Naingendo banaibar tarár asól moksód. Yíanolla buliyóre kintu tará ziín niki Kenyá ókkol asé hítarar dóilla direct uçíyoré alok gorí hókumot banaibó de héndilla yó no, beggín héndilla confirm gorí baade NUG r ziín niki Mog ókkol ar zedún niki PDF ókkol asé, ítara héndilla military council loi larái gorédde héçe tará zetún ammare cánti ar azadi fade héndilla hálotor thaim ammare tará zetúdin azadi no fai etodin Mog bagiye alok dec elan no goríbo. Ar héndilla iínoré saádde óite gile Mogor ziín niki NGO ókkol baade bidecót táki goi de Mog ókkol asé, ítara Bormá loi milibólla no sar, tará alok okkoda Mogor dec banaibólla kucíc gorédde, yían tarár hóab ziyán niki asé, yían din bodin taráttun dahá za. Ehón Arkanor din Mog zati ókkol asé, hítarar target óilde military yó no, ar military tholong goríbar ó no, kiyólla hoilé ítarar asól moksód óilde Arkanor zominoré kobza gorón, Arkanor zominor mare alok okkoda hókumot gorón, ar zaga híinor mare oinno minority asé de ítararé honó okkoda hók dibo diyó no, hítararé zettú fa héttun saf goríbar tarár moksód. Ar Bormá de ziín niki Bormá asé, ítararé hás gorí Arkanottún saf gorón. Ar tará endilla yar age hoóilde tarár asól moksód Buin Ongor thaimor mare, Buba Buiyar thaimor mare, ziín niki Miyó átottú Mogor dáiye goi Mahamonir murtir babote hás gorí kómboke thaimor mare Mog ókkol Bangladecor mare dáir goi de endilla mamela iínoré Mogor torfottún aijjó forai no fele, ar híinoré hámoka tará bodola loibolla buliyóre tarár uggúa alok policy asé, eén hoiyóre yó lekédde dahá zar. Kintu akerkar ziín niki NUG asé, NUG r komzurire endilla tará estemal goríyóre toloiye gorédde ziín niki fous ókkol asé, ítarare endilla tará báñgi zar goi de, ítarar komzuri ókkol saiyóre endilla taráttun modot gorédde, yíanor yó dahá giyé. Kintu Mog bagir asól moksód tará federal democracy yó no sa, Ar endilla confederate system zendilla ó zati ókkole kucíc gorér, híba yíano tarár ham óilde Yakai Nainge buli hoiyóre tarár moksód, confederate system en goilde yían, Tonmya Nainge yían endilla elan goijjíl de héçe interview mare, Anné Sung yáni homaskon confederate system óliyo faa foribó buli hoi Irrawaddy News ore hoilde asé. Yíanolla buliyóre ziín niki tará thoñloiye nam diyóre, ossó zodi taráre noruké dóiti gile, thoñloiye nam diyóre Bormar decóttun alok ói zaiboilla kucíc gorédde híin hunnúa ehón suk dhoóñr gorí meliyóre Bormar pablik ókkolottún, siyasi parti ókkolottún báfon nan, soón nan zoruri. Ar militariye ziín niki endilla dabai hábailde Ruáingga ókkol Arkan alok goríyóre, Bormattún alok gorí Arkan hódiyan alok ekkoda dec banaibólla yáto Bangladec loi Pakistan loi milai felaibólla kucíc gorédde eénkoi decór bútore hate speech zeén tará hoiyé, iín diba dabai hábaiyé, ehón soó tuáñra asól decór ducmon hunnúa, Mog zati hódi ba Ruáingga noó, Ruáingga hódi ba decólla ofadar endilla hoiyóre hoódde dahá za. Hás gorí ziín niki ehón Election Commission or torfóttun, military r torfóttun usón goríyóre zibá guá bút goijjé, NLD party to hótom ói giyé goi, baki asé de itarar torfóttun bút kessú zaga ma gorí faijjé, kessú zaga gorí no fare, iín ó bibi zun goijjé buli hoiyóre military council or zibá Election Commission asé, itarar torfóttun elan goijjé de yíanore dahá giyé. Ehá, zibá bút goijjé tin hissá goríyóre goijjé, ar híbare December 2025, 28 tarík lotiyóre tin hissá goríyóre goijjé de héçe. Becadiya zaga ókkol din, MP ókkolor zaga, zibá Cingho party military r asé, military re support goré de, ibár torfóttun zitté, ehá zibá Cingho party asé, itará 5,80,000or uore bút faiyé, yáni 44% foijjonto parliament memberor zaga ókkol zitté, ar Lueddo Kuzle mare 739 zon foijjonto zitté buli hoiyóre Election Commission or torfóttun elan goijjé. Baade siyasi party ókkol hísafe tará percentage hísafe elan goijjé de héçe, endilla sáf sutura gorí no daháileyo, mozbutir sáte diíne niki bút ókkol faiyé de híinore añára elan gorír buli hoiyóre hoi, zeén tará niki sáf sutura gorí azadir sáte bútor mare házir óiye, héndilla party 57tuwa Bormar election or mare házir óiye ar participate goijjé, ar héndilla independent alok alok maincé kuzle hísafe 86 zon foijjonto bútor mare házir óiye. Ehá, Bormar zibá socialist rasta loiyóre zibá guá party banail de yar age asé, ibáre bodoliyóre Thaiyenta Sinlu Iye party Thasaiya buli hoiyóre nam bodoli di tará bútor mare tíyaiyé, ar híba mare tará confirm goijjá bút 1 miliyon 7 lak foijjonto tará bút faiyé, yáni 13% foijjonto Thasaiya party ye bút faiyé, éçe kuzle long hísafe 68 zon foijjonto faiyé, yáni dui lombor mare Thasaiya party zitté. Tesara lombor mare zibá niki CCC News e Chaunda Gong Song or torfóttun zibá Kokuji ho, itar torfóttun usong gorér de zibá Pitu party buli hoi asé, ibár torfóttun 1.1 million bút tará faiyé, yáni beggín total saá dóite gile 9% foijjonto tará bút faiyé, ar taráttun kuzle long hísafe 30 zon foijjonto zitté buli hoi Election Commission or torfóttun elan goijjé de ibá mutabek zana giyé. Kintu bút ibár mare Ruáingga ókkolore marum gorí felaiyé, Ruáingga ókkolore Bangali buli hoi decóttun hótom goríbolla military ar tholoi gorédde itarar torfóttun borfur kucíc gorédde yíanore Allar modot loiyóre Ruáingga koumottún mili zuliyóre nakamiyab gorón nan beca beci zoruri ói giyé de yíanore yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gén saiyó de yíanolla buliyóre Beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.